Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita lagi proses pembuatan kerajinan pipa rokok, ya. Ini pengrajinnya, termasuk saya juga ya. Ini pengrajin. Kita proses dari bahan tulang ya, dari bahan tulang impor ya. Ya, ini tulang impor seperti ini kawan. Ya, diproses nanti jadinya. Bentuknya akan jadi seperti ini, ntar ya. Saya sebutkan ntar. Nah, ini ya. Nih. Jadinya seperti ini, kawan. Nah, ini ya. Ini pipa perokokan. Nih, ya. Ada model bermacam-macam, kawan. Nih, ya. Yeah. Nah, ini